à ringrazià vi. Pà pudè ringrazià, ti ci voli uni pochi di fogli culuriti, una buttigliola d'incodda, una pistola incodda, uni pochi di stilò è di mini, i tisori, un cutter, un frisgettu di seta. Taglia un curnettu di ghjacciu in u fogliu. Prima si taglia u fogliu in traversu, po si faci u capu di u curnettu cù a mina. Attenti à taglià rispittendu i cuntorni. Fà un curnettu listessu, ma più chjucu di un altru culori. Disegna formi annantu à i fogli di culori sfarenti. Tagliali, mettici l'incodda è appiccicali annantu à u curnettu. Taglia una misura di frisgettu, fà un fioccu è appiccicalu annantu à u curnitteddu. Scrivi un missaghju da ringrazià. Avà tocca à tè!